están? Hoy vamos a presentar un nuevo video para el canal. Bueno, es el primero. Y mi nombre es Pancho. ¿Tu nombre? Nana. Y vamos a hacer un reto. Y la verdad no sé cómo se llama, pero nos vamos a torturar. ¿Ok? Sin hacer ruido. Que ya es muy noche. Todos están dormidos, ¿ok? ¿Tú qué quieres primero? Ah, o una cosa. Tiene que tener agua en la boca y no tiene que hacer nada de ruido. No, que se... Ah, mira, tú también, Dana. Póntela así y no te la pases. Mucho. No. Ay, no te la pases, ¿eh? Y ahora ella me va a hacer a mí. Sí. Ah, sí, sí. ¿Sí? ¿Ya te haces tú? Oh, miren. Mis pelitos. No sé si se alcanza a ver ahí, pero hay un montón de pelitos. Así que el reto se termina. Otro reto. Hacer el último. ¿No de agua? Pero igual, Sí, con mucho. mi cinta. Mucho. No, va a ser diferente. ¿Y cierra los ojos? Acuérdate que si ya los pierdes. Cierra los ojos. Ay, como pueden ver, me ha ganado. Me ganó porque yo hablé. Ya no lo. Pero ahorita tiro agua, o sea, estamos empatados. Bueno, esto ha sido todo, me despido. Mi nombre es Pancho y Dan. Nos vemos en un nuevo video. hasta la próxima. Adiós, adiós.